Neli kachinghon Karbi Anglong pini neli kaningje damji alam athu abangke APHLC pu alamthe aputhak. APHLC pu alamthe aputhak ke neli pudampo, J I Kathar sir aphan pro registration anta chekuri re. Apotsi lake alangli kopine akamatha dam kaprek dolang pusi rat atum pulo. Bonseta rat atum le kipu kali, lake APHLC arat kalitumsi pulo. Lasi APHLC pu neli matha damtha nanglitum, neli kachini damlong alam ateng abangke lake resim aphan chot. Isi kachingrum-i achatai aphan chot. Langdam iktha ente, jasemet hako kophi phu atum thanlo. Ram Lokhon atombo along itum Ramayan atombo along arjulong di. Lapen a-film ta theklonglo. Seta film kethan lapen itum Karbi, Karbak atum hako pen kachethan bom, phi phu atum nangthan bom, bom atombo along pen pangbar damlote ahok. Sita aphan pondetlo ke ente India pen ha Sri Lanka. Sita aphan kenamji aphan ke son bak keklem nangkoklo. Di. Pulotangte anke alanglitum delong don nangkoklo. Halabangso ahut Sita aphan kendam ahut ke ente la India lapen Sri Lanka ke delong don tanlo mati. Bonseta Sita aphan pu chevandet aphi ke halabangso dolong kali masi avelo. Lapen halabangso dolong ke non avi theklongle. India pen Sri Lanka dolong do ma don. Seta halabangso adolong kedo pensi alanglitum Sita aphan kechevan-ilo. Lasi Sita aphan vandet aphi ke dolong ke akam masi avelo. Thik lason thaksi APHLC ta dak nelitum Sixth Schedule kepangtang-iji aphan arisimlo. Lapen Sixth Schedule ingtangtanglo, lapen Hemprek longtanglo pute APHLC ke akam masi avelo. Labangso amen ke. Thik lason dak thaksi akongdung atum kemanghu atum ningje abang dolang, lapen kachini dam-un-e atum ningje dolang. Nagaland ke Sixth Schedule kechodorde pusi, Sixth Schedule ke alangtum ke akam mat pipedetlo ke abangke te direct Hemprek hanglo. Kali alangtum Nagaland state kehang bom ahut alangtum Sixth Schedule chepangtang pon bomlo. Sixth Schedule ingtang chepangtang pensi jakong horang chelonglo, Hemprek nanglonglo alangtum state. Chingnitan aphi ke Sixth Schedule ke akam si avedetlo. Sixth Schedule kengkam chejor-i aphan ke alangtum akhei alanglitum aron ateng kechidu-i aphan isi angthek cholo. Apotsi non latum state longdet aphi ke lake alanglitum ke Sixth Schedule pu ke amen si enja akam avelo. Thik lason thakthaksi non nelitum APHLC bujoka registration aphan le nelitum ke kepethe ret kalidet ke tangte. Labangso registration nelitum ke chikuri alo, nelitum ke certificate do, nelitum ke amuka hadak pen alu do, nelitum lahai aphan le kepethe ret kali. Lapen nelitum lahai registration nelitum non amat kuri serak rak po pu nelitum akemang ta ave. Pen ahokpet kachingrum kachingsom si kenangji le pute rat alongsi, rat aphansi dorkar apot non nanglitum registration le kuri seta nangtum APHLC le mati di. Lasi neli kepudamji alam abangke lahelo, kachingrum kachingsom si kenangji lapen ahok Hemprek si ke nangtum ta kemang pulotangte nelitum ke dothe atum, nelitum along rat ke-ong muchot atum along pen ako pa-ong thute prabigin di. Lasi nelitum Hemprek si kelong daphrang nangji le pute lapu-an chotlo. Neli thangnat ta puthai avelo jasemet. Jemansi APHLC pu atum, alanglitum kemang ke kheno ke kalilo. Bonta alangtum kemang dam aklong ke pali thekthe ason neli theklong loklo. Lalo. Nangtum hengnopik, nangtum Karbi ahutur pu neli pupe. Ahokpet alam abangke. Koi phis ta nanglitum ke la registration alam si kepethelo. Lalo. Ako isi kongdung atum ningje abang le lo, BJP ta NGO APHLC lo, NGO ta APHLC lo. Pu alam, lata ahokdetlo. Athe, nanglitum ajat alam akam pen le dam seta blai le, council kedo ruling atum pensi nanglitum linglang dokoklo, lake neli klardak alamsi, neli amatsi chinidaklo. Lason dak thaksi, langdam-iklo nang te hala council kedo atum amat ta Hemprek kevan thekthelo pu ajoksi ako nanglitum along nang support un thulong mati di. Lake rat chinidaklo bonte, seta kachini un-e atum dolang. Rat kachini un-e atum dokok ajoine si non nanglitum along ta monit dolo lapen hala BJP atum ta monit dolo. BJP atum Hemprek van thekthelo pu alangtum ke ningjedaklo. Atheke, thekthe ajoine si nangtum la NGO APHLC along pu alangtum a-support nangdodunkoklo mati di. A-CM, AM, MP, MLA kadokave ta nangtum along dothukkoklo. Ke nanglitum ruling rapraplo pusi neli ke chinidak. Lasi pini neli pading dam-o-elo, athe neli ningje ingtungte seta, Neli la kadokave aphan ta kehingno longle. Ta kachingrum kachingsom nangji abe, atengri pute lahelo. Lapen anparke non akaprek kedamji aphan ke nang nang ne ne pusi pubomlang pute ke nahokji ke nang nang ne ne lo. Lahelo, don atum. Atum kethe kere atum, kamatha dam ajakong. Ko-an tong dolo ne seta neli rong aso chot seta la-an si kamatha damlo. Ulai lo. Lasi dolong lapen Nagaland alam ta lelo. Di, India lapen Sri Lanka adolong alam ta neli pale damlo. Lata ahok kali ma kalang nangtum dolonai kha. Ako arni phi pu atum kethan neli karjulong ateng pen seta me non neli India pen Sri Lanka damji aphan dolong avedetlo mati di. Lahelo. Lapen jasemet abang ke non Nagaland ta Sixth Schedule ke chevarphitlo. Ale ave pusi. Kali. Alangtum kecheng ahut ke alangtum ta Sixth Schedule ke chepangtang ponlo. Alangtum state ta hangbomlo. State along de aphi ke la, ke alangtum ke use jedetlo. Lalo ya. Boh, kadokave Karbi solangdo rat atum aphan neli la ta pupe. Ta kachingrum kachingsom thekthe ke anuttin kamatha krong thek-et apotlo lapen kamatha dam inut aklong lelo, inut aklong lelelo la-an avelo. Lasi neli jasemet nelitum J I Kathar APHLC along ke non mat muluk ke dolang lake nangtum kadokave theklonglo. Kachingrum kachingsom ke prapjinji le putangte lake nanglitum kadokave ta J I Kathar along pen le klem thurapet dam thurapet le putangte labang ke prapjinji Hemprek ta along ta prangpo. Sixth Schedule ta ingtangsi kadokave ta rengdok rengni pu lake chini dak klardak alamsi neli pulo. Kardom, kadokave Karbi arat atum aphan, neli la aphan kejong dam alam le pudang.